Iti Damdamag Cordillera, baby Chinese softshell turtle, nasarakan manen iti probinsia ti Apayao. Ken nadumaduma nga ahensia iti Baguio City, nangisangkat iti inspeksion kadagiti transportation lines. Kanayonan a detalye ipaay ni Dayan Monica Tukay. Iti Mountain Province, nauram ti maysa a pasdek iti Barangay Poblacion, Bontoc. Sigun iti report, alas 7 ti agsapa idi kalman, maysa a maseknan nga umili ti nangipadamag iti uram iti Redes Building a kukua ni Rosemary Mosomos Redes iti Bontoc Municipal Fire Station. Maibasar ti palawag ti ina ti agpapaabang, maatap a gapuanan iti uram ket saan a naasikaso a panagluto. Mapatapata a 1.9 million pesos ti danyos iti uram. Iti Apayao, nasarakan manen ti maysa a baby Chinese softshell turtle a dagus a naipaima iti Centro Calanasan, kalpasan ti pannakapalubos ti Cantor's giant softshell turtle. Ti Chinese softshell turtle ket maysa nga invasive alien species a pagaammo a mangbiktima kadagiti fish fingerlings, ken negatibo iti epektona iti aquaculture. Iti agdama, mangisayangkat ti DENR Centro Calanasan iti umno nga assessment ken disposition ti specimen. Iti Benguet, naisayangkat ti demonstration ti drone technology para iti agriculture kas paset ti tinapong The Benguet Coffee Festival 2026. Ti ganuat ket iyam-ammo ti Korean Coffee Association iti pannakitinnulong ti Sky Enterprise Philippines. Ti maysa a unit ket makaawit agingga iti 10 liters of liquid ken mangispray iti agarup 1 nga ektarya iti 15 a minutos. Bayat a ti dakdakkel a unit ket makaawit agingga iti 20 a litro a mangipalubos iti nalawlawa a pannakasaklaw ken ad-adu a produktibidad. Kabayatanna, kas panagsagana iti Semana Santa, nangisayangkat ti nadumaduma nga ahensia iti inspeksion kadagiti nadumaduma a transportation lines iti Baguio City. Panggep ti aktibidad a maipasigurado ti kinadalged dagiti pasahero ken dagiti driver. Agtultuloy ti panagbantay dagiti otoridad tapno maipanamnama ti natalged ken naanayas a panagbiahe ti publiko agturong iti bukodda a probinsia. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.